Чӑваш Енре шӑрӑх ҫанталӑк тӑрать. Пурте шыва кӗме васкаҫҫӗ. Анчах хӑрушсӑрлӑх йӗрки пирки чылайӑшӗ манать. Виҫӗ кунта ҫеҫ республикӑра пилӗк ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ҫу пуҫламӑшӗнчен вара регионта 19 ҫын путса вилнӗ, вӗсен шутӗнче икӗ ача. 11 ҫынна ҫӑлса хӑварнӑ, вӗсен шутӗнче тӑватӑ ача. Шыв ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Ҫанталӑк шӑрӑх тӑнӑран юхан шывсемпе пӗвесем шыва кӗрекенсенчен татӑлмаҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Шупашкарти тӗп пляжри Атӑлтан арҫын виллине туртса кӑларнӑ. Тепӗр кунхине ГЭС патӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти 46-ри арҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӑл ӳсӗрле шыва кӗнӗ. Ҫав кунах Елчӗк тӑрӑхӗнче 47 ҫулти арҫын шыва кӗнӗ чухне ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ. Ҫурлан улттӑмӗшӗнче Улатӑрта 47 ҫулти арҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ҫав кунах Комсомольски муниципаллӑ округӗнче 49-ти хӗрарӑм шывран тухайман. Шыв тимлӗхе юратать. Апла пулсан профилактика йӗркисене пурин те пӑхӑнмалла. Ҫӑлавҫӑсем ҫине кӑна шанмалла мар, вӗсене кашни пӗве патне тӑратаймӑн. Ҫынсен хӑйсен те асӑрхануллӑ пулмалла. Ятарласа палӑртман вырӑнсенче шыва кӗме юрамасть. Кун пек чухне инкек пуласси те часах. Ҫынсем ӳсӗрле шыва кӗни чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Ку енпе кӗрешмеллине те палӑртрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Павел Ритков.